Ajakum hi kathān kathāda kupsanghaokhala chila matheimana. Rai sāsālaga, kakhanang ringkashi pao tarākha leilaga Christmas la mayonni ka mamayonni khala kaji thāda aruila khangarān masāpaila, prepare masāpaila leidalei. Ta atamna khuikharāna, Varivarāwui khangarān leisāra kaji ithum chihānlaga thāda Varivarā khi khangarān leilāk jido da ngaraida Varivarāwui khangarān chili ithumna ye da ithum Christmas mayonkhavai sāra. Aya zimiksho, achonnang Friday, Friday ngazin eina aya hi ithum deacon bing retreat, Mount Horeb Retreat Center, Leingangchingli deacon bing retreat vāda ringphālāk eina Varivarāwui sokhami samphanglaga hankhaung samphangda ningyānglāka. Ithum deacon bing, deacon kasāwui ringkaphā ringkashi hāngngarok, Varivarāli otram khangathawui ringkaphā ringkashi pheingarumlaga, Reverend Doctor Jolly Rimai na ithumli session akha, class akha khuimilaga, godly leadership kaji maramli, Varivarāli katheiya kathāna akha kaji khipākhala kaji maramli ithumli tamchitheida ithum ringphālāk kahai khokharum atam akha ngasāda, hanunghaina, aya pung 12, ngashun pung 12 kathāli hili ungzanghaina. Da Varivarāwui sokhami ithum akha eina akha share sākhui khangarok atam samngairako kaji hi church member katongalila hāngchiphunngai. Deacon bingli ningshikhavai atam hi achila ngasāpaisa. Yang, kumpeida deacon bingna extra miles khuimilaga church wui vang nganingkhami, church wui manglārinwui vang, phasārinwui vang machukkhami, phaningkhami manga eina aja ithumwui church hi nganingshonda lei. Church wui manglārin shongza, phasārinwui shongla nganingkang eina leida khalei hiwui vang deacon binglila ningshinako kaji hi rākada khalei church member katongawui mathun sāda yaokahommeina deacon binglila ningshinarako, Varivarāli otram khangatha, sāngmeida Varivarāli otram ngatha ringphā mataimeiko kaji mirinli ringsersa kaji hi deacon binglila chi hāngngai. Ajakumwui Christmas ya kathānikhala matheithura. Kha hāngkahai thāda Varivarāwui khangarān akha leidaleira da khuiya, ajakumva social gathering li focus masāmara, games and sports li focus masāmara, decoration lights sanglaga kayāngli mathālāk eina decoration sālaga chili focus masāmara, ajakumva worship li focus sāra, khokharumli focus sāra, Varivarāli masot khamili focus sāra. Ina phaninglaga ajakumwui Christmas hi kathāda mayonki jido da phaninglaga, Varivarāwui khangarān akha leira, chikha kum shirinda ithumna Christmas mayonkharā hi phasāwui khamathā, sāri khamathā ngavailaga chili hotnā kapam, sālei hiya zanglaga hotnā kapam, ajakumva hok maorāda, hok sāla tarākha mashaingarokmara dai. Varivarāna akha khuikharāra da khui jina. Phākhavai. Yang, hok sāla tarākha mashaila ajakum, sārila tarākha mangavailo ajakum. Thāda church wui decoration sālaga nashi shimli hiya lights hiya losanglaga aman tarākhala matālo ajakum. Khangareo games and sports li ngalangzar thuda worship pa hi shoikahai kachungkha leino, ithumwui Christmas khamayon hi. Ramlila worship liva mi khani kathum mang rāra. Ngareo sā jiakha ngareo phung chi pemtingna rāra. Social gathering jiakha thāda mi pemchuda mayonra. Khokharum akha ngathor, 25th ngathor khokharum ngayā kazing thangpamlaga, social gathering li kazing thangpamlaga, akha ngathor khokharumva ngachak yang. Ajakumwui 2023 Christmas va Varivarāna ajakumva chithāda masālu Tangkhulnaobing. Ajakumva nawui wuklung eina khokharum pali focus sālu da khangarān kasālapai da khui. Yang, kum shirinda ithumna Christmas khamayon kaji hi lumshilao, phasāwui ningkachāng, khamorwui vang tarākha machuklaga mayonna, ajakumva khokharumli, Varivarāli khokharumli, kala wuklung pali decoration sāra. Wuklung pa khangarān sālaga Christmas mayonsei kaji hāngngai. Vareshinaobingwui Christmas khamayon eina okathuiwui Christmas khamayon ngateihāngngaiya. Okathuina phasāli mathākhavai, ayarli mathāsek eina, ara mavareshi, vareshi makhai Christmas kaji hi culture, ngashan nang thāda onthuihaina. Shopping malls, ayarli vākha shopping malls. Apam khamathā thā kakashung apamliva decoration pa chili tarākha pheisā government haisanglaga mayonna. Vareshi ithumbingla china khamataiya maningmana. Vareshi ithumbingna mayonki kaji pava, rāpharākida khalei huikhame, Jishu Khrista rākapharā, a chili wuklungli hosanglaga mayonki kajina. Kha Christmas kum shirinda mayonrākahai Christmas hi ithumwui focus hi divert sāthuihaowa da khui. Achikumva ithum Christmas kaji hi wuklung eina khamayon, khokharum eina khamayon kaji pa chi, Varivarana atam chi zātham kakharei thāda kharei khungna da khuilaga, achikum thāda mayonkhuilāksa. Thuihai Sunday thang, "Bless the Lord, O my soul, do not forget a single blessing." Kachi maramli ithum pheingarumlaga, Psalm number 103, verse 2 li base sālaga pheingarumhaira. Arui ngathorva achikumwui Christmas kathāda mayonngai do? Achikum 2023 wui Christmas kathāda mayonngai do, na kala nawui shimkhur kathāda mayonngai do kachi maramli pheingarumsei. John chapter 1, verses 9 to 11. John akhum 1 tuicha 9 eina haophoklaga 11 tāshungda ithumna kapā atam tharanli, Tangkhul tui einala pāsei, Shepshi tui einala pāsei. The true light that gives light to everyone was coming into the world. He was in the world, and though the world was made through him, the world did not recognize him. He came to that which was his own, but his own did not receive him. Mi kachivali horkhangasaka khamashunga kahor chi okathuili rākhamina. Tui chi okathuili leisai, kala awui mangā eina okathui hi sākhuilala okathuina ali matheithuwa. Ana awui ramli rāi, kha awui mibingna ali makhuisangthuwa. Jishu Khristana okathuili kharā tharan, okathuina mangarokkhuithumana kaji kahāng sāna. Jishu Khristana okathuili, nawui vang rākhamina, ram, iramnao nawui vang kharāna, iwui mibing nawui vang kharāna, da rālala masamphangkhuithuwa, mangarokkhuithuwa kaji kahāng sāna. Nawui naomayara lairik pātamlaga, i Christmas li ungrāsāra kho kaji atam tharanli avāvana ngarokkhuingailāk eina, chinaongarā katongana ngarokkhuingailāk eina, as, inaomayara ungrāda lei ji, ishāmei ungrāda lei ji. Chieina a ungra ji kho, awui room chi sāmathaisei. A ungra ji kho, a ungkha achikum hithāda program semsei. A ungkha hithāsei. A ungkha hithāsei kaji program tarākha semlaga ngarai honna. Kala a khaung atam tharanli ali ngarokkhui. Airport li ungtāra jihaoda, avāvana kala shimkhur mibing katongana vāngarokkhuingailāk eina vāngarokkhui. Nao china khipāli samphangkhavai khaung do, avā eina avāli kala awui chinaongarābingli samphangkhavai khaunga. Ngarokkhuingailāk eina vāngarokkhuikha chi ringkaphā, ngarokkakhui pala ringphālāka, kala khaunga pa chila ringphālāka. Jishu Khristana achiwui 2024, 23 Christmas li i rāpharāra. Ili ngarokkhuingai maleili, mi kayākhana ngarokkhuira do? Bible text hina kahāng pana, okathui mina mi kachivali horkhangasaka khamashunga kahor china okathuili rāsālala, mibing china mangarokkhuithuwa. Okathuina ali matheithuwa. Ana awui ramli rāya, kha awui mibingna ali makhuisangthuwa. Ithumna Bible li kapā atam tharanli kala Bible thotchanli khayang tharan group kanglup kachungkha leisai. Rimeikap kaji kanglup akha chiya Pharisees hoda, ain katonga katheiya, Varewui maramli katheiya, Jishuwui maramli tammi kashapa, tarākha katheiya. Ain ningphun kasā, Jishuli kali pharā, Jishuna kali ministry sā, Jishuna pharai kakazānaobingli kali raimi, kaji katonga katheiya, awui maramli tarākha katheiya group akha leisai, Pharisees. Kathemana athum. Athumbingna Messiah li ngarai, Messiah rāra kaji hiva Micahli, Isaiahli, Genesisli hānghai leihaoda, rāra, Messiah rāra kaji hāngmarānhai leihaoda, rāra jimo, athum chi ain chi tamkapamda, chieina Messiah rāra jimo kaji theida pākhuihaoda athumna ngaraiya. Kha Messiah kharā atam tharanli athumna matheimithuwa, reject sāhaowa. Mahai kathembingna sirā chili yunvāda vāsamphangkhavai khavā athumna samngaroka, theiya jidalei. Kali vāki jido dala ngahāna. Kha mavāsamphangkhuithumana, mavāngarokkhuithumana. There were Sadducees, Sadducees hoda miyur akha leisai. Messiah mangli khorumra, Varivara khangateili makhorumra, Messiah mangli khorumra da tuingashit kasā group akha leisai. But when he comes, they did not see him. A kharā atam tharanli matheithuwa. Matheikhuithu. There were Zealots, Zealots hoda group akha leisai. Rome wui shipaibingli khangasunga group akha leisai. Rome wui shipaibingli khangasunga, Rome li rai kasā group akha leisai. Athumna khi hāngla jiakha, athumbingna khi hāngla jiakha, Messiah kaho hi zingkum kasāngkhawui mangāli marān, Isaiah marānna hāngmarānkahai chi, mathangkha mathangkha okathui hi ana mungra ji, government hi awui yartuili ana phungra ji, ali chingri kahai wungnao hora kaji chi athumna mayontitlaga, chingri kahai wungnao iwui shimkhurlila zangsāngai, chingri kahai wungnao iwui ramli, iwui ramwui vang ngasāngai, chingri kahai wungnao iwui wuklungli, the Prince of Peace for TBCC Jackon kaji thāda, chingri kahai wungnao chi iwui shimkhur vang, iwui vang ngasālākra, ngarokkhuilākra da khangaraiya Zealots group akha leisai. Kha Jishu Khristana kharā atam tharanli reject sāhaowa. Mavāsamphangmana. There were scribes, rabbis, doctors and philosophers waiting for the Messiah to come. Messiah rāra, kathemabing, scribes bing, writers bing, ojābing, doctors bing, philosophers bing, kachungkha leisai. Athumbingna khi hāngdo, Messiah rāra, Messiah li khorumra. Amangli ngarokkhuira, amangli samphangkhuira. Kha Messiah kharā atam tharanli athumna reject sāhaowa. Kathāda? Messiah na jilaga kathāda sigui khongsaili pharāpaira do, jidalei. Messiah na jiakha wungpamkhongli rāpharāra dala. Hek mahailāk kahaiya, okathui ana mungra, chingri kahaiya wungnao sārāra jiakha, kathāda sigui khongsainaoli kapharā, chamlāk eina rāpharāpaira dala. No, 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 ithumna chi mamayā, ithum chi, chikathāli ithumna Messiah da mahopai. Bible li kapikahai athishurda, Isaiah li kapikahai athishurda, ana government hi awui yartuili phungra ji, okathuili ana huikhuira ji, laga sigui khongsaili kapharā, rākapharā a china ili kathāda huikhuiki da, okathui kathāda huikhuiki da chaodalei. Reject sāhaodalei. Amshung. Hi khanguina da mavāsamphangkhuithuwa. There were Levites and priests. Levites hoda pāngmon kharei khangasābing, pāngmonbing, Jews bing, Vareli, Yahweh li chapngachālaga ngarai kapam group akha. Where is our Messiah? Ithumli kanmiki kajiya, Egypt raopamwui eina kanshok khami himang mashapmana. Kha ithumwui manglā mirin kanmiki kajiya Messiah chi kali leikhala da Vareli poshonda ngahānda seihā sākapamma group akha. Ana kharā atam tharanli, athumbingva, ana rākapharā atam tharanli, Solomon awungana pamkasā konung chili rāpharāra da expect sā jidalei. Wungpamkhongli rāpharāra da expect sā jidalei. Ngarai pamsā jidalei. Konung kahak kali rāpharāsāra da ngarai pamsā jidalei. Kha a kharā atam tharanli matheithuwa, masamphangthuwa, mamayāthuwa. Ina 2018 December li Israel li study tour kavā samphang. Chili khavā atam tharanli, ithumli tour guide, ithumwui tour guide pa hili Toron hoi. Toron kaho pa hi ava Jews na. Ava scribes na, rabbi hoi athumbingna ali. Aram pashina. Rabbi means teacher, ojā, ainwui ojā na. Ana ithumbingli class khuimi, ana ithumbingli spot apam chili vālaga hili na. Jishu Khristana raikhami chi, pharai kakazā mili raikhami chi apam chi hili dala. Khristana ngasāmkhavai apam chi hi dala. Peter li, Simon Peter na ili kachangkhat leishila da khangahān apam chi hi dala. Tarākha ana theiser awui maramli information katong, Jishu Khristali hili rātukkakhui dala, Gethsemane yāmgui eina shimānkhui phoklaga hiran kaphung khavā dala, Golgotha apam chi hi dala, ana thanzatlaga ithumli tamchithei kazat a, Jishu Khristali mashitsang dala. Awui vang thāda khararchan dala, awui vang thāda history dala. Kha wuklungli khuikasang malei. Information mang, kuingatok tarākha. Ishimangli maningla rāda khalei, kum shirinda rāda khalei tour katong, tourist katongli ana tour guide sālaga chi tamchithei kazatna. Kha for him, awui vang Messiah hi kachangkhat huikhamina kaji a mashitsangmana. Thāda awui vang history, khararchan akha tammi kazat, thāda tammi. Chieina ithum khararchan sālaga, thāda kachāng akha chi ithum chili ngasozat haoda, mashitlāk eina won thuihaowa, thāda khararchan sālaga ithumla ali khangahān samphang. Thāda Toron, nawui mirinli nana tour guide sāda zingkum hirankha Jishuwui maramli, Messiah wui maramli tamchitheirālaga, aja rāshungda nana ali mashitkasang. Jews bingna Khristali, Jishu Khristali shitkasangbingli Messianic Jew da hoi. Messianic Jew. Jews na kathāla Messiah li shitkasanga mi. Athumbingli Messianic Jews. Christian da mahomana athumliva. Athumli Messianic Jew da hoi. Thāda Israel kaho apam chili Messianic Jew tarākha, Jews bing Jishu Khristali khuisangngai mila tarākha lei, kha Toronna kasāda Jishu Khristali aja rāshungda makhuikasang, makhamayā khala. Kaja atam tharanli, hiya thotchanna, hiya history na. Chida haowa. Hiya thāda khararchan. Ina awui maramli tarākha thei. Kha iwui vangla, hiya fact maningmana, hiya khararchanna, hiya history na. Khangatei group akha, chiya Tangkhulnao. Group tarākha leidala, aruina hāngda haila. Tangkhulnao dala group akha lei. Athumbingla Toron kathāna. Jishu maramli tarākha thei. Dharma maramli tarākha thei. Kuingatok ningli tarākha tamkhui, theikhui. Kha wuklungli ali mangarokkhuithu kaja shimkhur. Tangkhulnao tarākha leipapam. Ishi TBC Checkon liva chikathā mazangdo. TBC Checkon li, thāda full of information. Varewui maramli information tarākha lei ji. Kha wuklungli transformation malei ji. Kathemabingna kahāng, the Bible is not for the information, but for transformation. Bible hiva, kala good news hiva, kala Jishu Khristana rākhami, Khristawui maram hiya, huikhami Savior awui maram kaji hiya, hi information wui vang maningmana, hiya transformation wui vangna jida. Hiya wuklung ngacheikhavaina jida. Ithum kayākhana awui maramli tarākha thei, kha ali personally mathei. Awui maramli ngahānakha tarākha thei, aja ithum khuisāhaora da. Luke, Gospel of Luke cover sāhai kayākha zangli. Gospel of Luke pākupkahai mi chiya Jishu Khristawui history thotchan mathālāk eina theihaora da, awui ministry maramli ana kasā katonga theihaora da. Hi pākupkahaiwui thili quiz wui vang prepare kasā kaji hiya, head knowledge. Tarākha theihaora, Bible va tarākha theihaora, kha wuklung eina na ali masamphang khala, wuklung eina na ali matheido kaji hi. Hili important sākhamei khangatei question maleimana. Quiz wui vang prepare sāda, tarākha full of information samphangngai sālala, na wuklungna ali matheimana jiakha kasakna. Nana nawui akhavāwui rao akha sālaga, akhavāwui maramli tarākha thei, kha akhavāna nali mamachutmana. Jiakha, nana akhavāwui maramli tarākha kathei kannā maleido, malei. Akhavāna nali mamachutla, nawui shimli thāda raonao thāda kahai meida, Asham ayarli yaruili vākazang atam tharanli akhavana nali, yo, chānsangna rāla, da ngahānkhami ringkaphā leidala. Kha nawui akhavava nali yaruili vāakha nali mamachutla. Nana Jishu Khrista maramli tarākha theilaga Khristana kharā atam tharanli ana nali matheithuki kaji mi mazangli do arui ngathor. Ana nali mamachutki kaji. Ana nali mathei. Nana vāwui maramli tarākha thei. Levites kathāla sai, pāngonbing kathāla, scribes, rabbis bing kathāla sai, athangwui Sadducees bing kathāla, Pharisees bing kathāla, Zealots bing kathāla, ishi Tangkhulnao khangatei leila, maleimana. Wuklung eina kathei kaji hi darkar sālāka. Aja Vareshinao ithum kachungkhana Vareshi kasāng kasālaga, nawui akhava Jishuwui maramli nana, awui maramli Sunday school li tarākha tamlaga, aliya personally khangashik maleithu, aliva personally chān khangazek maleithu, aliva khangashik khangarum chi maleithu kida, nawui mirinli kachikathā khavāt akha khalei thāda phaningshonna. Malei do. Ashiwuili khavāt akha leiwo thāda chingri kahai maleimana kaji mangavā do, ithum mirinli. Ngavai. Vareshila kasāng ngasāhaira, fasting la vāi, seihāla sāi kha, thāda iwuili khavāt akha leiwo. Iwuili thāda khila tāunghai khalei, iwuili khavāt akha leilākda lei kaji mi kachungkha leida. Chieina aja khanuithot kachungkhana awui khavāt chi kali leikhala da, zamkhorli samphanglapai da zamla mangyang, ina hi hāngching. Zamla vāmangyang, laga chila mazangsāthu. Drugs la sāyang. Iwuili khavāt akha khalei hi, chingri kahai akha makhalei, chingri kahai makhalei hi, thāda khina lākla drugs la vāsāyang, chila mazangsā. Shuingaruyang, chili samphangni kada chili vāphai, masamphang. Chikathā sākha, empty sāngai sā, wuklung chi masaingai masai. Khavāt chi hakngai hak. Chieina naolamshong kathādo, mirin hiya kakhalat maleithura. Thihaina phāmei. Maringngaithura. Ishāvānala maleishim, ishāvānala maleishim. Ikadonala, izarvānala, ili maleishim. Iwuisanaobingnala ili maleishim. Kaji chi vāthuihai kachungkha leilei. Khiwuivang do, khikha khavāt maningmana. Jishu, nawui wuklungli khavātna. Ishi Tangkhulva, Jishu Khristali khuisanglu da tamkachithei hiva nganuinai. Awui sermon hi nganuinai. Mangarāngai jidai. Kha politics wui khim meiro tarākha romsanglaga thāda, Bible passage nao akha pāshokhailaga thāda, chat chat hāngga u mayang okathui ka, chipa chili mathei jidai. Kha Jishu Khristali khuisanglu, a maningla mirin khangatei maleimakho kaji atam tharanli, hi naoshinao ina sai hi, i shāchinghaina jidai. Ina John 3:16 tamchitheiakha, chi nganuilakha eina ithumna phunghaina chikathā tamchitheikhala jidai ishi Tangkhul. Awui maramli tarākha thei, kha ali personally matheiakha, nawui mirinli khavāt tarākha lei. Mi kachivali horkhangasaka, nganānu ji. Mi kachivali horkhangasaka khamashunga kahor chi okathuili rākhamina. Okathui katonga hi awui mangā eina sākhuilala, okathuina ali matheithuwa. Ana awui ramli rāi kha awui mibingna ali makhuisangthuwa. Khipākhawui vang kharā maningmana. Nawui vang kharāna, iwui vang kharāna. Kha ina makhuisangthuwa. Aja Christmas na kathāda mayonngai do? Nawui mirinli kahor chi maleila, Christmas mayonchinga achakumwui eina khangatei maleimara, thāda chishonra Christmas. Achakumva, kahor chi ithumwui vang rākhamina, mi kachivali horkhangasaka khamashunga kahor chi okathuili ithumwui vang rākhamina. Chi kakhuiya a china kahor mirin chili ringda okthuira. Ithumna laa sāching kaji. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore. Rālu ali khorumsa. Sāching. How can you adore Jesus if you don't know him personally? Jidai. Nana Jishu Khristali personally khangashik maleiakha na ali kathāda adore sāra do? Na ali kathāda khorumra do, makhorumpaimana. Khristali khangashik maleila na khipāli khorumkida, na kathāda khorumkida, mangarumpaimana, mangasunpaimana jiko, ishi ngarā. Kum shirinda ithumna i adore sākhuilaga, iwui phasāli adorn sālaga, ngalānaobingna, shanaobingna adorn khi do, sari khamathāthā, earring khamathāthā losanglaga, na khalatta mathāsek eina sāmathālaga Christmas mayonkhuingai. Shim khamathāda decoration sālaga mibingna, yo, ashi shim khamathāda ngayoyangkhavai adore, adorn sāng, sari shaksālaga, chili adore, khalatta adore sāngai hotnai. Ajakum zāda masāmara. Ajakum, "Oh, come, let us adore him." Ali adore sāsa. I khalatta adore masāmara. Iwui shim mathālāk decoration sālaga adore masāmara. Church kayāng pemtsu, awon khangkālaga, lights khangkālaga masārar sālala, khamataiya china maningmana. Mavareshibingna, nashi Christmas mamayonlu. Christmas mamayonlu, decoration masālu jila, okay, fine. Khamataiya pama iwui wuklungli adore sāki kachina. Wuklungli adore sālaga, khamayon Jishu Khristali adore kasā, kaji china khamataiya ko kaji hāngngaina. Chi khangaina, decoration hi important masāmana kaji maningmana. Sari khamathā kasā important masāmana kaji maningmana. Kha chili important sākhameiya, mataikhameiya, akha chi wuklungna, chi khangasāna. Naomeikapta ini hāngla kupsanghaoga. Ithumwui lecture sā atam tharanli, khamatuipa china naomeikapta kaji hi nganā phālāk kajida. Nganāngaimeikap kaji tui hi naomeikapta kaji hina chi. Hi hāngla kupsangga, Jishu Khristana rākhami hi khipākhawui vang maningmana, nawui vangna. Prince of Peace hi nawui vang ko kaji mamalaisa. Chingri kahai wungnao, Keishing family nawui vangna. Chingri kahai wungnao, Pharung family nawui vangna. Chingri kahai wungnao, Raikhan, Vashum, Zimik, nawui shimkhur vangna. Khipākhawui vang rākhami maningmana. Chingri kahai wungnaoli hokhuilaga, hosangda, mirin khamayon kaji hi Christmas wui kharinna. Ithum saikorana chi marārangakha, wuklung, ithum Saviour Jishu Khristali mayāhaida, khamong shomihailaga mayonkhuisa. Awui first coming, ina hāngching kaji, awui first coming, he came as a Saviour. Aja Christmas li a kharā hi awui Saviour akha sāda kharā da, full of compassion. Leikashi, chingri kahai pemthuda khuirāmi jina first coming li. Saviour akha sāda kharā da. Okathui katongli ana, rālu, rākhuilu jida. Kha awui second coming li, he will come as a judge. Ava ukil akha sāda rāhaora jida, second coming li va lukhamashan makhuirāmara jida. Leikashi makhuirāluimara jida. Aja Christmas li Varewui lukhamashan leikashi pemthuda khuirāda khalei hi ngaraikhuisa, shingra. Laga Christmas ringphālāk eina ajakumva wuklung eina Christmas mayonsa kaji hāngngaina. Varena somiserranu. Amen.